Канчаар силер, ава-тывам, арат чонум, сеңгел тываларым, моол тываларым, таңды тываларым, кыдат тываларым. Аалдап кел чыдар бодаган чылывыс дээш изиг байыр чедирбээшээн, кан дег кадыкшылды, аас-кежикти, азы-чыргалды, бедик чедиишкинни күзеп олур мен. Шаг чаагай, шагаа чаагай болзун. Сеңгел тываларының аас чогаалы болгаш чечен чогаал номундан номчуп алган уш дээр үш халып дугайында тоолчургу бурун чугааларны чугаалап берейн. Уш дээр. Бисте уш дээр бар. Ак дээр, көк дээр, хара дээр. Мен ачам Чамбаа оглу Байыр-Хуу, Шуңгуур иргит, тывасыг. Тыва дээн чүрээниң огу хып турар ындыг кижи. Сеңгел Алдайда чурттап чоруур. Оон бижип турар шүлүктери, чурттап турар чуртталгазы Тывага холбашкан, көк дээринге холбашкан, көк кебинге холбашкан. Көк идиин кедип чоруур, көк бөргүн кедип чоруур, көк лапшаан кедип чоруур. Казактар хара дээрни хара кептиг, хара кепкештиг, хара чүгүрлүг, хара бөрттүг. Бис болза көк дээрниң улузу бис, көк кептиг бис. Көк Алдайга төрээн мен. Үнүп ыглап, тыныш алырымда, үруп сыйбаан салгыны көк. Мен көк Тываның тывасыг, тывызыксыг уруу мен. Уш дээр дугайында тоолчургу чугаага кирекей. Көк дээрде дириг кижилер, бистер, чуртталга хайнып турар. Дириг кижилер чурттап турар. Хара дээр, хара дээрде буктар, азалар, кииштер ында чурттап турар. Ак дээрде айлар, хүннер бар. Ак болгаш хара дээрни бис ышкаш хаай чок хара богалар көрүп шыдавас. Ону чүгле дээр чаяанныг, арыг сөөктүг хамнар, ламалар көөр. Хаай чок хара буга деп чүвел деп бодап тур силер бе? Хаай чок хара буга, хаайы чок хара буга. Буга дээрге инектиң төрели. Кижилер чоруушкун, ээн черге чоруушкун, кандыг-бир чүвени көрбес-ле ол, бук читкер, аза сүнезиннерни көрбес кижилер дең бо сүнезин, аза, коош, читкер, бук, буян бурганнарның бажын кырарда базыптар. Оон чаарда дең бо бурган, буян, төс ынчап ырай баар дедир. Бо хаай чок хара бугалар чүвени билбес, көрбес чүвелер дээш, база ынчап ыраап чоруй баар төөглүг чүве деди. Уш халап, уш дээр дугайында тоолчургу чугаа. Бисте уш оран бар. Бис орта оранда чурттап турар бис. Орта оранда чуртталга хайнып, кижилер амытаннар, дириг чүвелер агаарны тынып, Бай Алдайның кежээн чурттап чоруур. Адаавыста Адаа оран бар. Адаа оранда Кызыл-Дустай барган кижилерниң ораны. Бистиң өгбелеривистиң удуп чыдар чери база сүнезиннерниң ораны деп болгай. Бистерден, кинивистен тудуш. Үстүү оран деп бар. Үстүү оранда ам бистиң